Neshindenyere ibe yomwisho ta. Nabolere hari mukoloba, hari asukume sana. Niyambola, "Mheshimiwa, paka khutsie khwinjire Lukhambi." Kabisa. Nendambolere mukoloba, ndenya okhutsia Lukhambi bulano almost every weekend. Kabisa. Paka ndakane nende abandu be Lukhambi. Paka ndakane nende abandu be Lukhambi. Emeke sure, apart from okhubola butswa, embekho nende tsiproject kadhaa echenzitsanga okhuchachia Elukhambi hino. Kabisa. Emanyire kata nembola kafwana kari inyanga ino paka ebekho akhasukari ta. Kabisa. Lakini khandi nobulayi ninditsa next mbe mulombere tsigroup fulani, nibubola tsa shiosi inyanga ino khuli nende igroup, norakho mwakhandu khwitsa okhuchaka obukhala. Norakho mwakhandu khetsa okhukhubustakhwo. Noko? Kachira nimwikhala kama abashiere 10, mana mubole buli omushiere achanga shilingi 1,000, 1,000, 1,000, 1,000. Hiyo itakuwa shilingi elfu ngapi? 10. Mana munanje. Mumbolere efwe mheshimiwa, khuli abashiere 10, ne khuchangire shilingi 10,000. Khwenya okhuchaka obukhala bwokhukusia amatuma. Mana asinjike 20,000 ebarekhu. Hiyo itakuwa ngapi? 30. Sio imetosha kuanza biashara? Hiyo ndio mambo ambayo mimi nahitaji. Ndenya bulano mutsie musumbule mama Linet. Mutsie mumusumbule, chira omanyire ni mama wefu, abula tsimbiro. Lakini notsia, yetsa okhulanga omububu. Nambola uno yakhetsa, ndenya okhuruma washio? Washiosi. Ango wanje esie abandu baliho. Kata notsia saa ngapi, notukhaho tsa kata neumaho, betsa okhukhonya shingana wenye. Ndenyanga mama Linet unanje Lukhambi ino, nditse embukane nende tsigurupu tsia bashiere, tsia basakhulu, nende kata vijana, ili abandu babekho nende eshindu shibanyala okhukhola. Omanye mala embola, afadhali okhwecha okhuloba, okhuyomba okhurera inyeni yalobere khale. Noko? Afadhali omwene omanye okhukhola shina? Okhuloba. Nomanyire okhuloba, maisha koko ketsa okhubadilika.